Pawlpi bup in a kim thei hang ei. Halleluiah. Nakpi takin a lungdam hang ei. Guai, i Kawlgam, Topa aw, ka gam uh hong hoihsak in, ci-in thumvei a kituak in ah i khutte lam ziahziah in ci dih ni ei. Khat, nih, thum. Topa aw, ka gam uh hong hoihsak ta in. Topa aw, ka gam uh hong hoihsak in. Topa aw, ka gam uh hong hoihsak in. Amen. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah, tukum pen leiba loh zo, hau zo, thumvei ci dih ni ei guai. Leiba loh zo, hau zo, leiba loh zo, hau zo, leiba loh zo, hau zo. Amen. Halleluiah. Tukum pen piakkhiat ziahziah kum, ka piakkhiat ziahziah kum ding uh hi, ci tek ni ei vekpi in ah. Ka pen ka piakkhiat ziahziah kum ding uh hi. Tukum pen ka piakkhiat ziahziah kum ding uh hi. Tukum pen ka piakkhiat ziahziah kum ding uh hi. Amen. Halleluiah. A om lopi Topa'n hong piasak ngei lo ding hi. Topa'n na piak ding hong sik ding hi zaw hi. Amen. Nuamtaka cih ziahziah ding hi. Tua khit tak ciangin ah, tukum pen ka cidam kum ding uh hi, ci dih ni ei guai. Tukum pen ka cidam kum ding uh hi. Tukum pen ka cidam kum ding uh hi. Tukum pen ka cidam kum ding uh hi. Halleluiah. I pawlpi khan kum ding hi, ci lai ni ei. I pawlpi khan kum ding hi. I pawlpi khan ziahziah kum ding hi. I pawlpi khan kum ding hi. Halleluiah. Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi hang. Tuni a i kikup ding Lai Siangtho kong teel pen Mangmuhna lian 1 a neu 10 kikum ding hi hang ei. Lai Siangtho a pua khempeuh na na en uh la, deihtakte Lai Siangtho sim pen khat ta hong simsak dih hing ka cih ciangin ah, hong gensak dih hi lo in ah, ken sim leng kai ding ahih man tua nong na kigingkholhsak hong ci ni in ah, hiam mai. Ya, ready takin a Sia Hau in mai khat na na tawi khol hen la heu. Tuni a i kikup ding Topa kammal pen The Lord's Day ci in ah, Topa ni. Sim masa photphot ni ei. Mangmuhna lian 1 neu 10. Na na en un la, ken hong sim ning ei. Topa ni in Kha Siangtho sungah ka om laitakin ka nunglam panin pengkul aw bangin nakpi in ging hi. Tua khit takteh nuai lama pen simsuk nawn kei ni in ah, tua khat. Tua khit tak ciangin ah Zephaniah, Zephaniah a lian 1 a neu 7. Zephaniah a lian 1 a neu 7. Zephaniah pen Haggai ma a hi. Zephaniah, Amos, Obadiah, Jonah, Mika, Nahum, Zephaniah, Nahum khit cianga pen Zephaniah hi. Zephaniah, First Zephaniah chapter 1 and verse 7 maw. Topa Pasian mai-ah gamdai takin om un. Topa ni hong nai ta hi. Topa in biakna sa a gawh bangin mite a go dingin kithawi a, a gawh ding mite siansuah khin hi. Topa ni hi, a khiatnate. A thumna ah Amos. Amos a lian 5, naupangte na theih ding uh a, Amos. Amos chapter 5 and verse 13. Amos lian 5. Amos a lian 5 neu 18 hi zaw, 18. Amos a lian 5 neu 18. Topa ni hong tung ding a, Topa ni hong tun ding a ngaklah note adingin bangzah in lauhuai ding ahi hiam? Note adingin tua ni a hoihna bang om ding hiam? Tua ni in bangzah in ni hi a, bangzah ni hi a, lungtai ni hi lo hi. Topa ni a kici kammal pen tuni-in a gen nuam hi hang. Lai Siangtho pen maw, i gen ni-in ah Lai Siangtho pen a ol mahmah Lai Siangtho om hi. A haksa mahmah Lai Siangtho om hi. Hih Topa ni sermon i cih khawng pen tel mahmah, Lai Siangtho i tel mahmah kei le kisermon thei lo hi ei. Vankik pua gim mi khempeuh tawh ka kiang pai cih khawng na ut ut a kisermon thei, ut ut a kikai thei hi. I lungkim bang teng kaikhia un Jesu puak ni, Kalvari mual tungah Jesu i vante suan ni kici ziahziah thei hi. Lai Siangtho khawng ai kei leh hong sam hi cih khawng, sapna cih khawngte i ut ut a kiproof ziahziah thei Lai Siangtho hi. A iang hih dante pawl Lai Siangtho pen ut banga kisermon thei het lo Lai Siangtho kammal na hi citciat hi, Topa ni cih khawngte. Tua ahih manin ah hih tawh kikai zong thu thuk pian ahih man na thau zong ngah vatvat khol kei nu cin a iang a experience dingin ah a tam het lo, hun tomno sung khat cin ah kikum khawm ding hiang. Pawlkhat khatte in ah hong ciah kik in cih khawng sermon hi. Tua pen mi khempeuh in kisermon thei hi. Bang hang? Ol hi, tua i sapna cih ziau pen. A iang hihte pawl kammal pen ut bangbang a gen khuan om lo hi. Cih pen a masa in ah gen nuam hi ing. Hih pen bang hiam cih leh, that the day will be darkness, darkness, no light, because Israel has sins. God will come into judgment on them. Amah Amos a lian 5 a neu 8 bang bang hiam cih leh, Topa ni mah hi ve. Topa ni a kici Lai Siangtho sungah the great day, the Lord day, the great day a kici pen mun 26 sungah om hi. Pasian ni a kici pen. A iang i gen nop bang hiam cih leh, Piancil lian 2 a neu 2 pan 3 an en leu cin, Pasian in ah ni guk ni ciang na sem a, ni sagih ni tawlnga in, tua pen Sabbath ni hi. Tua pen Pasian ni kici hi. Lai Siangtho sungah Exodus, Paikhiatna lian 20 a neu 21 ah ni sagih ni tawlnga hi ci-in mu hi hang. Tua pen Old Testament ci-in ah Lai Siangtho lui hi. Deuteronomy sungah, Siampi Laibu sungah, Deuteronomy a lian 5 a neu 15 sungah, you shall remember Egypt. Note na ciamteh ngei uh hiam? Egypt gam pana hong paikhiatpih Pasian pen keimah ka hi a, ka Sabbath ni na na siangthosak un ci hi. Lai Siangtho lui sungah Pasian sianthona a gen tak ciangin ah, Pentateuch ci-in ah, Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna pen Pentateuch kici-in ah Israel mite i thukham lakna ahih manin, hih sung tengah Pasian ni a kici pen Sabbath ni hi. Ci pen hong bulpat nuam lua, hong bulpat nuam lua hi. Hoih tak na na ngai leu cin, no zong pilna tampi tak ngah kha ding hi uh ci. Tentan lam ngei lo i ciang a, tentan dektak pian khat a gen nuam hi man hi. Tua ahih manin ah hih sung khempeuh ah Pasian ni a kici pen, Pasian ah Sabbath ni, ka Sabbath ni na siangthosak un cin. Sabbath ni pen Ten Commandment, thukham 10 sungah aman a na koih hi Pasian in ah. Ahi zongin ah tuni-in i simkhiat Lai Siangtho Mangmuhna a lian 1 a neu 10 pen Pasian ni a kici pen Johan in ah Patmos tuikulh gei-ah si dinga om laitakin Topan mangmuhna tawh a na hopih a, a na hopih laitakin a laikhak pen pawlpi sagih a na khak hi. A nuai na na simsuk leu cin, a pawlpi minte simsuk nawn kei ni, pawlpi sagih na na khaksuk in ah, thei ta un, Pasian ni a sau vel un, pengkul tumin hong pai ding hi ci hi. Tua pen tuni i gen nop Mangmuhna lian 1 a neu 10 pen Pasian ni pen Sabbath ni hi zenzen lo hi. Bang ni hiam cih leh, the Lord's day for the rapture. Rapture ni hi. Rapture, second coming, Jesu hong pai ni ding a gen nopna na hi hi. Ci pen hong gen nuam ing. Na na en leu cin, computer sung khawng pawlkhat khat na na en leu cin, hih the Lord's day a kici pen pawlkhat ten rapture hi lo hi in ah, Sabbath ni hi a ci tampi tak om hi. A iang tuni a i gen nop pen hih laisan takah basic theology, doctoral, Pasian nasem zaval i atna sung tawh etkak a na hong gen ding hi ngei. Ka zuau hong gen lo ding hi ngei. Hih pen Master of Theology ka kah laitakah ka sin khak hi in ah, hong kidong lo na khat pen hong kidong lo mah thei lo dan a kivak mi ai men, hong kidong le na kithei e maw. I mat ding lai tampi tak kithei e. In ah, in ut peuhpeuh kisermon thei hi a, Lai Siangtho sungah Topa sapna hi zong, Pasian nasepna hi zongin ah, mi thapiakna ne peuh bang kisa. Ei ang hihte pawl pen mi khempeuh i sermon dinga a kilem a lem lo pawlkhat na na om thei ahih manin ah, hih pen tuni in ah hong gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah Habakuk Lai Siangtho sungah tua i muh ziau om mah bangin ah, tua ni pen khua mial ding a, ni tang lo ding a, note tua ni Pasian ni hong tun ding pen lauhuai mahmah hi ci hi. A hiang tua pen kuate a gen hiam cih leh, Pasian a um lote a ding a genna hi. Nang le kei ding tua pen Pasian ni hong tung ding a cih pen Mangmuhna lian 1 neu 10 pen Jesu hong pai kik ding second coming a gen nuam hi. Khatvei tua Topa muak khawm ziahziah ding nei guai. Halleluiah. Nang le kei hong lak ding ni a gen, Johan in a Mangmuhna a na gen kikna hi. Net sung khawng pawlkhatte na buai lua mai in ah mu ka hih manin, tua ahih manin buai, a buai, tel kei leng bel buaihuai mah, a hiang a telte a pan buaihuai vet lo cihna gen nuam hi ngei. Tua ahih manin Zephaniah lian 1 neu 7 sungah Topa ni in ah mite gim thuak ding hi ci mawk ahi ve. Jesu hong pai takteh mi khempeuh pen vantungah len ding a deih pen a hiang leng gai lo ding ahih manin, pawlkhatte a din lungdamna hiang, pawlkhatte in dahna ni hong suak ding hi. Topa ni hi a cihna hi tua pen. Joel a lian 2 a neu 1 pan 2 siau nong sim pak diu. Joel a lian 2 a neu 1. Patcin in ah Sawltak lian 2 a neu 20 na kiging o. Sawltak a lian 2 a neu 20 na na kiging o. Ina, Sia Hau in ah tua na sim man ken khat hong gen lai ning. Pre-tribulation cih leh, mid-tribulation cih leh, post-tribulation, tribulation cih om in. Hih pen gimthuakna, gimthuak ma a piang ding. Gimthuak khit, gimthuak laizang taka gimthuakna ka cih takteh, Jesu second coming, Jesu hong pai tak cianga leitungah gimna lianpi pianna, gimna lianpi ma a laizang, gimna lianpi khit cih thu a gen nopna uh na na hi. Tuate tawh kizom to ka hi na. Hih laisa takah Doctor Basic Theology tawh lemkhawm nin en ding na. Pawlpi mite khat veivei sia pan a sang kah banga zang ding ni hiam nong cih hun om dih mawkte. A lian 1 bang za leh, Joel a lian 1. Sia, a lian 1 bang za leh, na khawl pak o, na khawl pak o, a lian 1, a lian 2, Joel a lian 2, a neu 1 pan 2 maw. Na khawl uh ia. I tawh en khawm in hih ni. Ina, gimna lianpi ma tua kong sim ziau pen pre-tribulation cihna, gimna lianpi ma deuh. Mid-tribulation cihna, gimna lianpi laizang. Cihna amau gimna lianpi thum in na na khen uh ina. Sia Hau hong sim uh leh Joel a lian 2 a neu 1 pan 2. Zion mual tungah pengkul tum unla, Pasian mual siangtho tungah patau kohna tum un. Topa ni hong nai ta ahih manin. Topa ni maw? Gam sung mi khempeuh lau ta uh hen ci. Lungdam ei Sia Hau. Patau kohna ni nai ta, Topa ni nai ta ahih manin, inn tunga kahte inn nuai tuaksuk nawn kei unla, lauhuai ahih manin na kiging khol un cihna hi ta hi. Tuni a i thubulphuh pen Topa ni hi. Tua pen Mangmuhna lian 1 neu 10 sungah hi. Tua ahih manin ah Sawltak a lian 2 a neu 20 hong sim lai uh leh. Pacin. Sawltak a lian 2 a neu 20. Topa ni a lian thupi ni hong tun ma-in, ni hong mial in, kha sisan hong bang ding hi. Pasian ni hong tun ma-in ah ni mial in kha sisan hong suak ding. Pasian ni, Topa ni a kici pen. Tuni in hih Pentecost sunga Piancil Mangmuhna, Piancilna Paikhiatna Siampi Lai gamlak vakna thu sunga pen Topa ni a cih pen Sabbath ni hi mah hi. Maw, ahi zongin Mangmuhna sungah hong gen takteh Zephaniah, Amos te in ah, Joel te kamsangpi le kamsang neu in ah Lai Siangtho na khen hi. Tua ahih manin ah Isaiah te pen kamsang lian kici in, Daniel te kamsang lian kici hi. Amos te, Zephaniah te, Haggai te, Malachi te, Zephaniah te pawl pen kamsang neu a kigen hi. Tua ahih manin Pasian hih kamsang veve lakah a neu deuhte tung a genna, Pasian ni pen na na tel gen mah man, Amos te tung khawng, Zephaniah te tung khawng ah, kei kong pai ni, the Lord day, the great day tak ciangin ah, kei amah hong pai ni tak ciangin ah leitungah nakpi takin gimna lianpi hong tung ding a, a ci nopna hi. Judgment maw, thukhenna. Thessaloni masa a lian 5 a neu 2 pan 3. Sia Hau hong sim inla, Pacin in Thessaloni masa a lian 4 a neu 15 na kiging o. Thessaloni masa lian 5 neu 2 pan 3 maw. Tua ahih manin ah nu le pa u le naute, Topa ni pen i theih loh kalin, na theih loh kalin Jesu hong pai ding hi ta hi. Bang hang, amah nai ta ahih manin mangmuhpa Johan tung mangmuhna na na gen ahih manin ah eite pen kigingkhol den ding na na hi mawk hi. I Topa Jesu pen ka gen zel dan ah hong pai pak lo lua ahih cianga mi tampi takin kicimtak hi na. Thessalonika masa a lian 5 neu 2 pan 3. Bang hang hiam cih leh Topa hong pai ding ni pen zana gutate bangin theihkholh lohin hong tung ding hi ci-in note in teltakin na theihsa uh ahi hi. Mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauhna ding om lo hi a cih laitakin thakhat thu-in amaute tungah siatna hong tung vat ding hi. Nausuah natna bangin gimna thuak ding uh a, kuamah suakta lo ding uh hi. Lungdam ei. Pacin nang Thessaloni masa lian 4 neu 15. Topa thu gen note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong pai kik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. I kimu kik. A veng sim lai sin a tua. A tawpna pen he. I kimu kei a pan, kimu kei ding ci lo. Pasian tawh, note tawh, Jesu hong pai kik ma-in ah, Pasian tawh. Khat veng sim lai sin aw le tua kician takin ah he. Topa thu gen note kiangah. I maihte lem het kei ei koi dih uh hiam. Ei, hiam. Na khol lo, a neu 15 he. Topa thu gen note kiangah kong gen uh thu in, Topa hong pai kik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. A gen nopna, Jesu hong pai kik takteh maw, Jesu tawh i kimuh ma-in ah ei thum mite, a sisa tua i nu a pa hong tho kikte pen Jesu hong pai takteh ei na kimu masa ding a ci nuam maw ei ve. Tua takteh i vekpi a Jesu dawn khawm ding. Tua pen Pasian ni tuni a i thubulphuh tua hi ei. Thangah huai mahmah i mawte guai. Tua site khawng zong, tua hong nusia site zong i kahkah hang, hun khat takteh Jesu tawh, Jesu in hong thosak masa dingin, amau tawh ei, i pi pute tawh, i zi tate, hong nusia khinte tawh kimu masa ding hi mawk ai ve. Siatna, sihna bel hi sam kei, hihte pen en sihna i sim hang Jesu hong pai kikna ding thu vive hi maw. Ko bang tawipi tunga ka tanu Siannu tawh kimu masa ding dan kai ve uh. Khat, misi khat tawipi tungah a u khat, a hong nusia khin khat om e. Hi na, tua khit tak ciangin ah evidence a teci mahmah ni, Mate lian 24, a neu 17, 17 hong sim diau leh. Pacin nang Peter zu masa lian 1 neu 7 na kiging o. 24, 27. Ina eite pen Pasian ni a kici pen thum mite adingin a lawphuai hang, thum lo mite in lawphuai vet lo hi cin Amos in genin, Zephaniah in zong pengkul hong kitum ding note na ngaklah kei un. Bang ci leh thum lo mite adingin a siatna leitungah gimna lianpi a tun ni ding, hong kipat ni ding hi ta hi a ci nuam hi. Bang hang hiam cih leh mihing tapa hong pai ciangin khuaphe lepin van mong khat panin mong khat donga a tan zaihsak bang mah bangin kithei kim ding hi ci. Jesu hong pai takteh ama hong pai kuaman thei lo ding hi i ci hang, hong pai khit takteh hong pai lam pen kitel ding hi ci-in ah Mate 24 a neu 27 sungah tetti takin ah aman hong genkhia hi. Peter zu masa lian 1 a neu 7. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. a sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin uh ahih manin kham sangin a manphazaw note upna zong kiptak mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Amen. Tua bangin na thuak zawh uh leh Khrist hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Tua pen evident taktakin ah, tua Peter zu masa lian 1 neu 7 na na sim kik leu cin. Pawlkhat ten gupna ngai ngei, ka kikhop long phamawh kei a, ka ut bang om long phamawh kei kici thei hi. A iang tua na upna uh Topa hong pai tak vantung a leng takpi den a man suang manpha nangawn a sitmawh a tuh cih mei tawh na zen mah bang note na nuntakna na upna hong kizet ta ding hi ci mawk hi. Tua pen tu hun laitak a gen hi. Jesu hong pai kuan ta ding man tunin ken bang ciang um a, ken bang ciang Pasian zahtak ka hiam cih tunin nang le kei min zong a Pasian nang zet hi lo, Satan zong zet hi masa lo in ah, mihing tung mahmah pan zong zetna tampi tak tuak nuteh, tua pen note a dingin ah zetna, hong kisanna, hong kisinna hi, hong kihalna hi ci-in ah tunin ah hih pen a teci dingin ah muan i hih man nakpi takin lungdam hang. Hih pen zetna hi. Thessalonians nihna a lian 1 neu 7 pan 8 sia ha hong sim inla, Timote nihna a lian 4 a neu 8 pacin ahi lai tawh. Tu tungah pen hunpi dan i veka hi gai pian ci ni. Thupi mahmah hi ei tua pen Topa ni ci pawlkhat ten ah ahi lo lo gen thei uh hi. A iang hih lai santakah hih laibu zong awtawm i mante hong gen ning in ah, gen deuh leh. Bangzah leh lian 1 Thessaloni nihna a neu 1, a lian 1 a neu 7 pan 8. Nihna a neu 7 pan 8 maw? Ha, 1, a lian 1 maw? Tua ahih manin Macedonia gam le Akhai gam sung khempeuh ah thu um mi khempeuhte adingin etteh hoih na suak uh hi. Note gamtatna ziate bangin Macedonia le Akhaia gam sung teng bekah Topa thu a thei hi loin note in Pasian na upna thu uh mun khempeuh ah kiza ahih manin kote gen ding bangmah kisam nawn lo hi. Lai Siangtho pen tununga i radio station tun zong bel a khawl hi nai kei hangin ah, tuk kibangsa kai ve. Siaten ka ti hehpih nan gupna hang ngah hang ei cin kingah mai ve. A kingah ai ve. A iang gupna i ngahte tut phiuphiau hi lo in ah, upna tawh nuntak a na kul to hin. Tun hi a lawmten a hong sun to ziahziah ta e vantung a tung dingte maw. Hoihtak na om in, hoihtak hi to, hoihtak na om in, hoihtak na kikem in. Hoihtak na om in na thuak in. Ci hong pai to ta e maw, Lai Siangtho pen. Tua mah bangin ah, radio ngah dingin thu gen ding cih kei bang lawm mahmah. Eng, a radio nungah bang om, 20,000 cih bang nong zui to di. I gen theihna dingah, maih lei kul bang khet bah, na bang ia teng kilei to takte. A suate i dek khuat, i dek hong thak e na ci na vua. Nu tam bei mah sia tungin hong nan ci dah le hoh leng. Cih dan khat hong lut ta e. Tua ciah Pasian, piangthak ciah hehpih nan nang gupna ngah ciah Pasian phat leng. Na cih khit takte, hong ne thei ding, nang na lungkiasak thei ding tampi takte lak pan na dintan vilvel kul hi cihna tunin hatthotna vive hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, pacin nang Timote nihna lian 4 neu 8. Siau nang a tawpna lian, Titus a lian 2 neu 13. Thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in tu-in kei hong ngak gige hi. Amen. Kei tung bekah a hong pia ding hi lo a, ama hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding ahi hi. Amen. Dena khempeuh na zawh khit tak uh teh, Pasian ni takte Pasian in ah, na hih, na thaman, na biakpiakna, na piakna, zetna na puk loh thaman, sisan na mawk luansak lohna thaman, khempeuh nang pen lukhu thaman hong pia ding hi ta hi. Pasian nang reward hong pia ding hi mawk hi. Halleluiah. Khatvei Topa khut beng tawh muak siasia ding ei. Halleluiah. Nak thupi lua ei. A om maimai na kisak uh leh thaman a ngah tingteng ding vive hi uh teh. Kei bang thaman bang leh ngah lo thei zaw ding, no a ngah zaw ding hi uh teh. Titus a lian 2 neu 13. Eite in i lamet a lian Pasian le eite hon Jesu Khrist a vangliatna hang hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin i biakna tawh a kituak lo thute le leitung nate deihna phiatin lungsim Amen. Hih ciatin omin thutangin hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tha ngei a uai, Titus gen kician peuhmah in tawh i khupna hi tua pen. Tua hi ciangah leitung a na om sungun bang ci ta? Thutangin om hi ciat unla Pasian adingin na kalsuan un, bangbang thu ah na na lunghimawh kei un. Na na lunglau kei un ci-in tunin Topa in ah Titus a lian 2 a neu 13 sungah Topa kammal in hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni ah pen i gen pen a tomin ah tentan hi lo ahih manin ah Pasian ni hi in ah, rapture occur before the tribulation. Amah rapture hong tun tak ciangin ah, rapture hong tun ma-in ah gimna lian, gimna lianpi khit takteh hong tung ding hi. Tua khit takteh tua pen, tua i simkhiat pen, tua i simte pen Thessaloni masa lian 2 a neu 2 pan 3, gimna hong kipat ding. Tua khit takteh tengkhat tul li, tengkhat then li tul li mah tawh, tengkhat le tul sawm li le tul li. Ei Lai Siangtho sungah tengkhat then li tul li kici in ah, tua pen Israel mite i gimthuak nading a gensuk uh hi in ah, tua khit tak rapture hi in ah second coming hong paisuk ding in ah, tua pen ni kum 7 sung gimna lianpi, Israel mite thukhen dinga hong pai ding Jesu ahi zongin, tua pen ngawngtan tawh ahi zongin, tua pen Mangmuhna lian 13 a neu 18na sunga tua, 18na sung mai a tua 666 pen. Tua tak ciang Gentile-te thukhen ding, second coming maw, Jesu hong pai ding. Tua takteh millennium ci-in ah kum tul manna population, kum tul manna thukhenna, kum tul manna Judah mite le Gentile mite. Tua bangin ah hong om suksun ahi lai-ah Doctor Ryrie in ah aman ciat 10 bangin na khensuk in ah, tua la kua teng na at hiam cih leh, kua i hihna pan Alexander Reyes le The Blessed Hope cih laibu panin zang Grew Elite cih leh The Church of the Tribulation ci-in ah Robert H. Gundry. Tuate nih atna hih sungah gimna lianpi tampi tak amau na na at ci-in ah rapture vantungmi nam bangzah om, vantungmi vantungah bangzah om cih khawng, vantungmite in kha bangzah nei, nidang ka gen zel, kha guk nei zong om maw. Kha nih tawh vantungmite in ah Topa Jesu siangtho, siangtho ci-in kha nih in ah ama i a kal hih hum cih khawng, kha guk nei cih khawng. A vekpi in hih sungah, a vekpi in kimgai sitset in ah, lai Piancil pan Mangmuhna kikal a na om hi in ah. Kei bang hih ka phi sung e ngah vilvel e, matza a ngah vilvel hi in. In ah Pasian hehpihna tawh tunin Pasian ni i gen nopna pen, Pasian ni a kici pen tuni in ah nang le kei adingin a lawphuai hi, a iang a um het lote pen nak lawphuai vet lo hi. Tua pen hong tung ding hi ta a. Bang ci ta, mun khatkhat a kial tung ding a, zin ling ding a, gal kido nam ding cih khawngte pen gen zong kul nawn lo, tu laitak i pulpit tung bang a kipulak ziahziah khin hi ta. Innkuan sungah gal hong tung ziahziah. Ei mahmah in sih lo, ei mahmah tungah hong tung ziahziah hi ta. Jesu mihing tapa hong pai ding a nai lua hi ta. Ei nangawn khat veivei i simsim Lai Siangtho in i nuntakna hong lumlet zo mah hiam ci-a i kisit mahmah hun hong tung hi ta hi. I biak den, Pasian deih den pen, Pasian i up den pa pen, i pianthakna khat veivei a piangthak takpi mah ka hiam ci-a zong khat veivei zong i pianthak sa banah i kisittel hun mahmah ta hi. 1980 kum pawl, 80 le 85 cih kum pawl tua i Sia Kham Bawi hong nusia khin, Sia Kham Bawi. Kei bang a lap mahmah ci-in Sia Kham Bawi in thu a gente mal khat ta gen e. Si le cin gupna na ngah diam? Khamuanna na nei hiam cih nam nih ta thu a gen takte gen lianlian in. Tua in i lungtang pen hong sai vangvang e. Piangthak lote i kingaihsut takte lai khoi saksak a i kikhopkhop hang. Guai, ka hih pah takpi mah na maw cih pen ei lem pan tua kisam, tua ciangin na lungsim a lungmuan kei le bel piangthak nai lo tung ci lianlian ahih cianga. Tua gupkhiatna thu in nakpi takin Zogam bup a khanlawhna piangsak mang ahi ve. Kei bang ama tung pana piangthak ka hih loh hang tua kammal za den kai ve kei bang. Sia Kham Bawite hun lai-ah maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh, Tuni-in a hun hong nai lua ta hi. Eite khang mahmah in Topa Jesu Pasian hong pai kha mai ding hi. Tua ahih manin i khangah Topa dawn ding hi leng tunin nang na ready mah hiam? Tunin Mangmuhna a lian 1 a neu 10 sungah Pasian ni, the Lord day. The Lord's day. Pasian ni, the great day. Mah tawh Pasian ni manpha ni, Pasian ni i cih pen tunin nang le kei tunin i masuan ah om hi ta hi. Tuni pen Sunday ni a kei Sabbath ni hi in cia Pasian, tua pen Pasian i ni a kicih pen tuni a i tante pen tuate ni hi ci lel ni zong ahi mah hi. Ahi hang tua Mangmuhna sungah, Mangmuhna a lian 1 neu 10 sungah Pasian ni a kicih pen Jesu hong pai kik ni ding second coming a kawk uh hi. Tua ahih manin ah eite i kigingta mah hiam? Mihing i hite i ci zong na theih zong, kidam theih zong, i tha zong a nem hun om mah hi. Ahi hang na upna, na pianthakna khatvei hong lungngai kik in. Topa in hong sapna khatvei hong ngai kik in. Pasian in hong sapna khatvei hong kilungngai kik in. Nidang zong gen ngei ing, kei ka thakiam, no nong muh takteh siapa pen lawp den hi zong nong cih hun om ding hi. Tha zong ngah den nong cih hun om ding hi. Ahi hang kei mihing mah ka hih manin ka ci ka sa a ngap lo a, ahih takteh Pasian ka deih zan ka phat zawh loh takteh kei lam pan ka thanemna zong hun khat om hi. Ahi hang tua ka thanem laitakin Pasian in ka mang sung pan hong hopihna ahi zong, Pasian kammal tawh ka mang sung pan hong hopihnate ka lungngaih kik takteh tua in kei nisim a tha hong pia den hi. Halleluiah. Tua pen Pasian kammal Topa hopihna mah na hi hi. Ahi hang tua danin na thalak theih nading a beisa hun a na neih nai kei leh khatvei Topa hopih kik dih in. Pasian hopih kik dih in. I Pasian in nang tuni-in ah amah hong dawhsa na na om Pasian hi. Pasian tuni-in nang lam hong nga hi. I Pasian nang lam hong nga den nuam tua Topa in na nei hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian hoih ngiat hi tuni-in. I haksatna khempeuh Pasian nasepna hi. Tu laitak bang tha zong pia nuam zong hi ing, ahi hang a thuman tak hong gen ning. John Maxwell i lai na na sim kha hi ing. Ka na sim leh a at khat pen aman pawlpi mun 10 val a phut in ah, campus university mun 10 val a nei ve. A hau mahmah, sum zong hau, mi zong hau mahmah. Aman a genna bang gen hiam cih leh, John Maxwell in a bang gen hiam cih leh, pawlpi i cih pen ci, inn thum inn li kithutuak taka a om, a omna munah mi na beel hi bek hi ci. Mi citakte omna mun mi na beel bek hi ci. A citak lote omna peuhmah kuaman beel nuam lo ci, a tam uh hang. Tua pen ka hih takteh i pawlpi tawh kibangsa lua ka ci a, tha ngah luang puluak kha ka hi zen ta ve. Halleluiah. Na cihtakna tungtawn a mi nang pen hong etteh in, nang tungah mi nuam bangzah tan na gen zong nang mi nuam hong sa. Oh, nang nop dan citak lua teh, nop tuak lua. Na Pasian phat dan tha ngah, tha ngah lua hong kici ding hi mawk ai ve nang pen. Tua ciang John Maxwell in bang ci hiam cih leh, pawlpi a let meimai hang, pawlpi mi 40,000, 50,000 i neih hang ci. Inn li inn nga i Topa maitang a zon ngeungeuna hang a pawlpi a khangkhang in a kingakna pen tuate tung mah hi ci mawk ai ve. John MacArthur in ah, tu laitaka professor tuiphum sunga John MacArthur, Lai Siangtho a siam mahmah kei bang, ama lai tampi tak sim in ah, doctor khawng dong taka a kisim John MacArthur i lai-at ahi ve. Tuapa pen Lai Siangtho thei lua mahmah ih cianga, online pan nan en leu cin, John MacArthur cin YouTube pan nan en leu cin hong suak zihziah ding nak tam lua. Amah bang pen, tuapa pen USA gam sungah Fox News sungah 1000 vei thu kigensak hi a ni tupa. USA gam a maw, Fox News sungah 1000 vei thu kigensak thei. Laibu bu 400 tho khin, nam 400 aman. A pawlpi mi bel tuzah pin tam lon 30,000 member nei na. Tua a pawlpi mi sungah mipil vive ci a vek vua, tua 30,000 pen. Lai Siangtho pen thei cih taka thei in. A iang tua John MacArthur in ah pulpit tungah thugen pen lawmte Lai Siangtho tawh taih ziahziah ci a nuai a mipilten. Mansai ca lawmte a lut uh ahi ve. Tunte min mipilte nungmah na na zui. Pasian a it taktak, Pasian thu a tel taktakte nungmah min a zui uh ahi ve. Tua hi cianga Pasian a dinga ama kalsuan takte thu a gen nak le a nuai-ah mi pongman mi lo, pil cih taka pil, million na, billion na, trillion na ten a na zui uh ahi cianga, thu a gen Pasian kammal pen ei tawi teng mah tawi veve hiang. Amau laibu tampi tak na na thoh kha uh inah. A zuite in zong siapa thugen ci inah, John MacArthur thugen pen en uh inah, na man mawk vua guai, aw, tuate hong kai, a na hi vah cin. Tua inah mi tampi tak suai sawng muh nen Pasian kammal tungah mi na kinga zihziah mawk uh ahi ve. Pawlpi mi member 30,000 a nei. Tulaitak San Diego, California om ahi ve. Tunin nang le kei zong tunin Topan thupha hong pia nuam Pasian hi. Halleluiah. Tua hi ciang nang le kei hangin ah i pawlpi in missionary tampi tak a khah zo dingte hi hang. Nang le kei hangin Topan na lamdang tampi a bawl thei lua hi. Member bang 10,000 bang pha meimai ding ah khat mahmah Topa zat om lo ding, pai maimai pong ding cih khong zong khiatna nei lo a, leitung a dia bel min bel hong eng pong ding a maw. A iang na hihna ciangciangah mite a dingin thupha i hih gaih theih ding thupi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni u le nau sanggam le online pana hong en khempeuhte, Pasian ni takteh eite pen a leng ding hi hang. Patmos tuikulh gei-a si dinga om zaw hangin ah mang na mu a, Pasian thu na theisak a, pawlpi sagihte kiang hih laikhak in ci-in, ka ni, ka Pasian ni hong tun tak ciang ka ni hong tung ding a cih pen second coming, Jesu hong pai kik ni ding a gen nuam ahih manin, u le nau sanggam, u le naute, no zong tha ngah kei kha nute, ei ang i Topa tuate thu pen mantaka thu i tel kul hi ci-in tua teng ken hong pulak khia in, Topa min kim khat ciat thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah